Hello friends jong jotono no sarik kaham Lucky puja to paikya busuk enjoy khelekin rok ano comment kai sade tei sab mane ro khoka amro kisa salaja ano comment kai sade ang to kuno mane ro khoglia at ko ang kai kisa dolo kisa enjoy kheke miawa enjoy boli ko anyo lama ro kisa bere lekya asungta gen rokle bahai norokai manero khora khoka kise mise sare ke emni to Lucky puja pur rogo mane khoma rok kuno pap rok krei khogemanno abo khogmani dinche sikok dinche abo haida ke abo sikok din tabuk to ngo ta paikya na ngo paikya Lucky puja paikya tabuk Kali puja tongko haida tabuk kali puja tongo phai tongo bwskango phai tongo bo inke norok busuk enjoy kheke miawo sade jengkai enjoy kheke khaike khaimakai kuno manei rok kuno khoglia jara ani subscriber rok manei khoka hangke ano comment khai nani tapukdi comment khai tolabo tamo khoka amoni mungbo side nangnai hingkai mia hopong ang chini yango ayang sakao ngo tonglayo Lucky puja tonglayo hingke jeng ayango iko rok tamlai tongda hingkai jeng thanglai ka dolok bai tei mwsalakya angto mwsalia but ang dolok mwsalakya hingkai asungno tini bagui ko amonta Lucky puja to paikya tabuk kali puja phai tongo bwskang salo hingke naitongmani bagui belai belai ke hambai tam norok ani channel no support khaitongmani bagui belai belai ke hambai tei bwskang salobo omhaike no support khaitoni tei ani channel no subscribe khaidi jara khaijak rok phat phat ke dakti ke khaiyi asungno hambai naitongmani bagui jotono belai belai ke teisa haino hai hambai bye.